Sebelum menonton video ini, subscribe channel kami. Jangan lupa klik tombol loncengnya biar tidak ketinggalan keseruan kami. Gue kenapa ini, saya begini nih. Ngipang tuh. Bang, siap. Waduh. Bisa benerin HP gue nggak? Wah, ini mah spion ya. Ah, lu mau bisa aja tuh ngurung HP yang rusak. Dikira motor kali lu mah. Sama obeng ini mah bukannya. Gimana obengnya? Lu ke dalam dulu nih. Gua ngambil obeng dulu. Udah, gua nggak manggil Bang Obeng dulu lah. Kemarin gua sakit gak? Sakit, lu mah parah lu. Ih, gua bilang bapak gua lu. Ih. Dulunya sih. Aduh, ay. Parah sakit kaki gua tuh lagi. Heran gua diam-diam diputusin. Gatel tolol tangan gua. Oh, pantes. Ada yang putus, ntar gua ambil dulu lah. Gua pengen kencing deh. Gimana ini? Iya aja di situ tuh. Coba tuh, ayo. Mampus lo. Enak bener. Lama amat sering lo ya. Kecil di mana itu dia? Ngok. Udah lo, udah. Ayo, anak-anak. Malam. Oh, mau cari Bang Obeng. Oh, Bang Obeng. Kayaknya ada tuh di situ dia tuh. Assalamualaikum, Bang Obeng. Mana ini orangnya nih ya? Buset. Bang, Bang. Buset. Apa, Min? Dicariin si Ipang lo, Bang. Disuruh benerin handphone. Oh, benerin handphone. Udah yuk. Oh iya, lupa gua. Kopi gua ketinggalan, ambilin itu di motor. Buset, gak ada kopi, ngumpet amat. Dulu apa nih? Sama si Ini kayak kopi mantap nih. Minum lah. Neng gumoh. Ih, jorok. Udah gede kok masih gumoh sih. Halo. Ih, jorok lu, Komeng. Ih, Komeng jorok. Iya, Bang, kemana? Enggak tahu, eh. Saya baru datang sih. Oh iya, gue lupa. Tadi cari RT tadi. RT? Apaan RT nyari gua? Tahu tadi lu ada apa sama dia emang? Sekarang di mana dia? Tahu gua juga. Coba lu cari aja noh rumahnya. Oh ya udah, ya tunggu sini ya. Ya, ya. Ya. Ini kali ya obengnya. Udah amat lah, gua bawa. Si Komeng mana nih? Tahu tadi katanya di tempat Bang Obeng. Bang Obeng. Tadi nyariin Bang Obeng suruh lu katanya. Suruh gua. Ih, gua mah nggak nyuruh ngambil obeng, dah. Gua yang ngambil obeng mah. Ini. Si obeng bikin kopi bisa sampai kecebukan bau jengkol. Aduh. Mantep tuh, Meng. Ini. Ih, apa tuh udah tuh lah. Bocah ini bocah perebutan kopi aja nih, udah lu jangan ribut lu. Udah minum aja satu-satu. Lu kenapa lu? Gua pusing. Bau jengkol, ih. Nih, Del, coba cobain nih, Del. Coba. Buat. Ini kopi apa? Apa ini? Ah, lu rasain lu. Kopi apa ini? Ih, bau jengkol begini, gua pusing juga ya lagi. Ah, mampus lo. Mampus lo. Ringgo. Ih, Komeng, kenapa lo? Guling-gulingan. Ya, tadi mah dia gumoh di sono. Iya, kenapa itu dia sekarang guling-gulingan? Ih, tolol. Jangan gila kali dia. Gila kali. Mampus lo kopi jengkol. Lu rasain lu tuh. Kopi rasa jengkol begitu. Untung aja gua nggak minum. Mampus lu. Sama lu nggak minum. Iya ya. Muntah nggak ngajak-ngajak, pulang lah. Mampus lu. Ya, tolong. Lu kenapa lu itu? Ayo kita sendirian lah ya, gila. Tolong.